Вайна хьалхашкара бӀаргагуча санна, тӀехьашкара бӀаргагуш хиннав Даьла Элча. Хьалхашкара вайна бӀаргагуча санна, тӀехьашкара бӀаргагуш хиннав Даьла Элча. Даьла Элчано йоах цхьан дийнахьа ший асхьабашка, ламаза мухӀараш дӀанийсдаь баьнначул тӀехьагӀа пайхамаро йоах: «Ва са асхьабаш, сона бӀаргагу шо, сайна хьалхашка бӀаргагуча санна шоана тӀехьашкара бӀаргагу со, сона бӀаргагу шо, шо сона хьалхашкара бӀаргагуча санна, тӀехьашкара гу сона шо», аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Шоай мухӀараш нийсделаш, аьлар Даьла Элчано. Мух нийса хилар ламаз къоабал хилар белгало я шоана, мух нийса ца хилар ламаз къоабал ца хилар белгало я шоана. Мух оаш нийса ца беш бутий нагахьа санна, шун гоама хулий шун мух, Дала шун юхьмараш тӀехьа гоама ле ергья шун, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано аьлар: «Моттиг ма йиталаш, шайтӀа моттиг ма йиталаш юкъе отта», аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ВӀаштӀехьалаш, аьлар Даьла Элчано, шайтӀа моттиг ма йиталаш, шоашта юкъе шайтӀа чу ма оттийталаш. Цхьаболаш бола нах ба: «Ай, да, шайтӀа чу отта мухӀара юкъе, мичахьара денад цига шайтӀа?» Ай, Элчан къамаьла комментарий дохк вай, де. Элчан къамаьла комментарий дохк вай, де. Элчан къамаьла хӀама ала дохк вай, де. Даьла Элча ва из хьаяхаш вайна вайга. Элчано йоах: «ШайтӀа моттиг ма йиталаш», йоах пайхамаро. Пайхамара дош да из, иштта хьадена: «ШайтӀа моттиг ма йиталаш». Ай, шайтӀа юкъе отт. Ай, ламаза шайтӀа чудоагӀа, маьждиге шайтӀа чудоагӀа. Ай, КаӀбат долаш вӀашагӀлетт нах, де. Ай, хьа цӀийца лелаш долаш дола шайтӀа маьждиге чу ца дича, Ӏа ди хьоца царна, де. СубхьаналлахӀ, доккха хӀама да из. Элчан къамаьлах комментарий мишта ю наха, де. Хьога да аьнна дий хьога, Даьла Элчано йоах аьнна, хьа мутӀахьа хила декхар ва-кх хьо. Фарз да хьона мутӀахьа хилар. Элчано аьнна тӀа хьадена дий, мутӀахьа хила фарз да, вежарий. Вайца мутӀахьа ца хуле, Даьла Элча къоабалваь лоархӀац хьо, Элчан къамаьлах хьо вӀашагӀ веце. Ӏа мел чӀоагӀа Ӏа Даьла Элча со бакъвеш ва Ӏа яхе, Даьла Элча бакъваь вац хьо. Даьла Элчано хьадена долаш дола къамаьл бакъдаь вац хьо, хьо цу къамаьлах ца вӀаший. Элчан къамаьл бакъдаь ма хилац хьо, Ӏа яхар фу шайтӀа да, фу яхар ювцар яхаш Ӏа. Ай, Элчан бакъваь ва хьо тӀаккха, Элча бакъваь ма вац хьо тӀаккха. Даьла Элчано хьа мел дена долаш дола хӀама бакъдаь ма вац хьо, Элча иштта бакъве везаш ма ва, де. Аз бакъваь ва из яхар, де, хьона пандар лекхар пайда бац. Элча иштта бакъве везаш ма ва из, цо хьа мел дена хӀама хьаэцаш бакъве везаш ма ва из пайхамар. Дала адамашка, жинашка вайта ма ва из, тӀехьара пайхамар ма ва из. Цо хьа мел дена долаш дола дин ма да бусалба наха. Цо хьа мел дена долаш дола гӀулакх ма да бусалба наха. Асхьабаша йоах тӀаккха. НуӀман ибн Башир яхаш пайхамара асхьаб хиннав, цо йоах тӀаккха: «ХӀай, аьнна, из пайхамар багара хӀама даьллинга, йоах, тхох хӀара волаш вола саг балам вӀашагӀтохаш дар тхо, ког вӀашагӀкъоттабеш дар тхо. Тхох хӀара волаш вола саг, со цаӀ вар, йоах из НуӀман ибн Баширо, тхох хӀара вар балам вӀашагӀтохаш вар, йоах, ког вӀашагӀкъоттабеш вар тхо». Доккха хӀама да из, ког вӀашагӀкъоттабе аьлча, де, во къамаьлаш деш, ирча къамаьлаш ду наха цхьаболчар, де. ХӀай, ер мичахьа болавале, ва фуннаг дар, эхь дац, де. Имам Бухаречо, имам Бухаречун Сахьихьул Бухари яха жай да. Из жай фу жай да аьлча, Даьла Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа укх лаьттан бутӀа тӀа цул цӀенагӀа дола жай дац. Укх деррига лаьттан бутӀа тӀа мел бола бусалба наьха барт тайнаб, Даьла Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа цул цӀенагӀа жай доацилга. Имам Бухаречо дийца хьадисаш да уж. Имам Бухаречо йоах, из ший хьадисаш дувцача метташка имам Бухаречо заглави яьй ший жайна, цу метташка. Къаьстта из моттиг ювцача хана имам Бухаречо заглави яьй: балам баламах вӀашагӀтохари, ког когах. Имам Бухаре жай дий, цо цу тӀа аьннад имам Бухаречо: ког когах вӀашагӀтохари, балам баламах вӀашагӀтохари, ког когах вӀашагӀтохари деш дола къамаьл да шоана ер аз, аьнна дийцад имам Бухаречо. Иштта шоана, вежарий, пайхамара къамаьл, Ӏалайхи ссалату вассалам.